Dewch ni weddio. Diolch yn ei ti o ddew am y fraint yma unwaith eto cael dod ger dy fron ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal tyrddyn plith tywallt y lan ysbryd arnom. I ni gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na banau drws nesaf yn y neuadd. Bydd hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr di 3. Ond cyn hynny fydd na gyfarfod gweddi yn y neuadd drws nesaf nos Iau yma sy'n dod am hanner awr wedi 7. Hefyd, mae yna gerdiau bach wedi cyrraedd gyda gwybodaeth am cyfarfodydd fydd yn dyfodol agos a phell. Ond y rhai agosaf fydd noson o garolau, 7 o Rhagfyr, nos Iau cyntaf mis Rhagfyr, am hanner awr wedi 7 yma yn y capel, fe fydd, ni'n gobeithio, yn cael ei ddarlledu'n fyw ar-lein hefyd. Ond mae yna hefyd oedfa ar noswyl y Nadolig, Rhagfyr 24, yn hwyr iawn yn y nos i groesawu'r Nadolig. Felly chwarter wedi 11 a mae honno ar-lein yn unig. Mae yna fwy o wybodaeth ar y cerdiau bach yma. Nawr, gen i gymryd y casgliad wrth i ni ganu emyn rhif 20 a ddolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr. Emyn rhif 20 yn i aros ar ein heistydd. Fe ddaw ein darlleniad o Epistol Paul at y Colosiaid, y benod gyntaf.
Colosiaid, y benod gyntaf ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Paul, apostol Iesu Grist, trwy ewyllus Duw a Timotheus ein brawd at y saint a'r ffyddlon frodyr yng Nghrist y rhai sydd yn holosag, ras i chwi a thangnefedd oddi wrth Dduw ein tad ar arglwydd Iesu Grist. Yr ydym yn diolch i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist gan weddio drosoch chwi yn wastadol, pan glywsom am eich ffydd yng Nghrist Iesu ac am y cariad sydd gennych tuag at yr holl saint, mwyn y gobaith a roddwyd i gadw i chwi yn y nefoedd, am yr hon y clywsoch o'r blaen yng ngair gwirionedd yr efengil. Yr hon sydd wedi dyfod atoch chwi, megis ac ymau yn yr holl fyd, ac sydd yn dwy'n ffrwyth, megis ac yn eich plith chwythau y dydd y clywsoch, ac y gwybioch ras Duw mewn gwirionedd, megis ac y dysgasoch gan Epaphras ein hanwyl gyd-was, yr hwn sydd drosoch chwi yn ffyddlon weinidog i Grist. Yr hwn hefyd amlygodd i ni eich cariad chwi yn yr ysbryd, oherwydd hyn unau hefyd, y dydd y clywsom, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch, a deisef eich cyflawni chwi a gwybodaeth ei wyllus ef ym mhob doethineb a deall ysbrydol, fel yr hodioch yn addas i'r arglwydd i bob rhyng i bodd, gan ddwy'n ffrwyth ym mhob gweithred dda, a chynyddu yng ngwybodaeth am Dduw, wedi'ch nerthu a phob nerth yn ôl ei gadernid gogoneddus ef i bob dioddefgarwch a hir ymaros gyda llawenydd. Gan ddiolch i'r tad o'r hwn yn gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. O'r hwn yn gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch ac yn symudodd i deyrnas ei anwyl fab. Yn yr hwn yma i ni Prynedigaeth trwy ei waed ef, sef maddeiant pechodau. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn cael dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ein bod yn gallu dod o flaen dorseddfainc, yn diolch i ti ac yn llawenhau. Mae gorseddfainc o ras yw hi, a dy fod ti yn Dduw sydd yn llawn gras, yn hir ymaros, bod na'r fath ymynedd tuag atom ni fel dy blant, yn dadl di lawr mor gyson, yn ddyddiol o Dduw, i ni yn troi o'r naill ochr i'r llall. Ac yna o Dduw yn gallu dod ar y sil ac yn gallu canu yr emynau yma, darllen dy air, yn gweddio ac yn gwrando ar dy air. Ac o Dduw, yr holl grwydro sydd wedi bod yn y dyddiau gynt. O maddau ni am hyn, o Dduw, maddau ni am ein rhagrydd, maddau ni bod ni yn adael di lawr mor aml. Ac ni yn gofyn i ti, ac osau ato ni yn y fath ffordd, y bydd na edifeirwch i weld yn ein colonnau ni, edifeirwch am ein crwydro ffôl. Maddau ni, arwain ni, helpa ni a nertha ni i fod yr hyn y dylsen ni fod, yn byw i dy ogoneddi di, yn byw yn y ffordd y mae dy air yn galw arnom i fyw. Helpa ni o Dduw i fod yr hyn sydd yn dangos i eraill y ffordd tuag at iachawdwriaeth, tuag at yr arglwydd Iesu Grist, tuag at droed y groes. O Dduw, mor aml nid yw ein bywyd ni yn pwyntio tuag at dim byd o'r fath. Mor aml o Dduw i ni'n efelychu'r ffordd mae'r byd yn byw. Ac o Dduw, helpa ni felly fod yr hyn y dylsen ni fod. Tir lawr un plith yn ystod yr oedfa hon. Gad i ni brofi dy bresenoldeb yma. Gad i ni brofi dy fod yn agos atom. A bydde ti yn bendithio yr oedfa hon. A bydde ti'n bendithio'r canu yr emynau yma. A byddwn ni'n ymwybodol dy fod yma yn ein plith. Ac y bydd y bresenoldeb i'w brofi mewn fath ffordd. A bydd na wirthiau yn digwydd gan dy fod ti ar waith yma yn ein plith. O Dduw, i ni'n gwybod o'n i bai i ti weithio yna, nid oes gobaith, ond o Dduw, i ni'n gwybod mae dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud. Ac yna mae'r hyn sydd yn ymddangos yn amhosibl i ni yn dod yn bosib. Ac felly o Dduw, i ni'n cyflwyno yr oedfa i ddofal di yr holl y ddydd, i ni'n cyflwyno ein dinas i ti, i ni'n meddwl am yr holl Gymru sydd yma yn y brif ddinas ac yna ar draws y wlad o Dduw. Ac eto mor bell, yn llawn o falle o bethau ein gwlad ni, diwylliant ein gwlad ni. O Dduw, yr holl bethau hyfryd sydd yn ein gwlad ni hyd yn oed, ac eto yn bell o dy air di. Ac o Dduw, i ni'n trysau hyd yn oed bod yna rai yn brysur iawn o fewn y byd crefyddol yn ein gwlad ni. Ac eto o Dduw heb gobaith yr efengil.
Gweithredoedd yw'r cyfan. O Dduw, mae'n torri ein colonnau ni. I ni'n gweddio y byddu di'n dod. I ni'n gwybod amhosibl yw ni i berswadio yr un enaid i ddod o dywyllwch i oleuni. Ond os wyt ti ar waith, yna wyt ti'n abal i wneud y pethau hyn. Felly o Dduw, tyr di'n plith, gweithio yn rymus yma yn y ddinas ac yn ein gwlad ni'n waith eto ac yng ngwledydd y byd. Yn y dyddiau yma sydd yn llawn anobaith o Dduw wrth i ni weld y fath gasineb a'r fath greulondeb, y fath difaterwch tuag at pethau ysbrydol a thragwyddol, ac o feddwl bod tragwyddoldeb mor agos i gymaint yn y byd yma, ac eto i gyd mor bell o dy bethau di. Felly o Dduw, tyr gweithio, rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr, rho ffydd i ni ddisgwyl y byddu di hyd yn oed yn dod i weithio yn ein plith ni yma. Felly tyr, bendithio tywalt y lan ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni nawr gan i rhif 232, mae heiddiant mawr rhinweddol waed fy niw yn llawer mwy na'r pechod gweithau rhyw. 232 gan i sefyll i'w chanu.
Bydd am testyn o Epistol Paul at y Colosiaid, y benod gyntaf, a'r bedwaredd adnod ar 10, adnod 14. Colosiaid 1, adnod 14, yn yr hwn, y mae I ni Prynedigaeth trwy ei waed ef, sef maddeuant pechodau. Nawr am rhestr o bethau I weddio amdanynt sydd yma yn y benod, ni'n gweld baich Paul am y Colosiaid ac am faich. Allwch chi ddychmygu petai yn byw yn yr oes hon, mi fydde pobl yn dweud ei fod yn gul, yn eithafol, dros ben llestri, yn rhoi gormod o ddisgwyliadau ar bobl. Ond dyma yw I ddisgwyliadau, dyma yw I ddymuniadau dros y bobl. I ni'n gweld yr hyn y gwele oedd fwyaf pwysig ar ei cyfer. Dyma beth oedd y pynciau gweddi oedd ganddo fe dros y Colosiaid. Allwch chi feddwl yn yr oes hon, fydd dim byd tebyg i'r pynciau gweddi yma, fydd lot o bethau, pethau materol, pethau dyddiol, dim byd tebyg i'r ein, ond dyma rai sy'n cael ei recordio, mae'n anhygoel adnod 9. Oherwydd hyn, ninnau hefyd, y dydd y clywsom, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch, a deisif eich cyflawni chwi a gwybodaeth ei ewyllus ef ym mhob doethineb a deall ysbrydol. Dyna beth mae eisiau gweld yn y bobl. Dyna ei faichau. Dyna fel mae'n dweud ar y cychwyn yna. Mae'n dweud, dyna beth mae am iddyn nhw fod. A mae'n gweddio trwy'r amser dros nhw. Adnod 10. Dyma'r dymuniad, dyma'r awydd, dyma'r baich. Dyma'r baich fydde rhai pobl heddi'n dweud sydd yn gul ac yn galed ac yn dros ben llestri, fel yr hodioch yn addas i'r arglwydd I bob rhyngu bodd, gan ddwy'n ffrwyth ym mhob gweithred dda, a chynyddu yng ngwybodaeth am Dduw. Yr oedd am gweld diwioldeb, yr oedd am weld sancteiddrwydd, yr oedd am weld ymwahaniad o'r byd, oedd am gweld ffrwyth yr ysbryd, ffrwyth prawf bod Duw ar waith yn ei bywydau nhw, a bod y ffrwyth yma'n tyfu. Ac yn cynyddu yng ngwybodaeth am Dduw. Dyna chi faich dros bobl. Adnod 11 wedi eich nerthu, a phob nerth yn ôl ei gadernid gogoneddus ef, I bob dioddefgarwch a hir ymaros gyda llawenydd. Dyna chi bod yn ymarferol. Os fi o'n adnod sydd yn sôn am grefydd ymarferol, dyma fe, mae ganddo fe faich, dwi'n mae'n byw mewn rhyw wlad bell, rhyw ynys, a tonnau a môr sydd yn mor lan, mae'n edrych yn hyfryd, mae rhywbeth o las wyrdd, a bod na tywod melyn, a bod na ffrwythau'n syrthio ar y goeden, a bod yn le hyfryd I fyw, a bod dim problemau, dim byd o'r fath. Mae'n gwybod bod bywyd yn anodd, ac felly mae'n gweddio y bydden nhw'n derbyn ac yn cael ei nerthu, derbyn pob nerth a chadernid o Dduw I mwyn beth, mwyn dioddef, I bob dioddefgarwch a hir ymaros. A sut I wneud hynny? Gyda llawenydd. Byddwch ddiwio, byddwch raslon. Adnod 12, gan ddiolch i'r tad. Yr hwnna'n gwnaeth ni yn gymwys I gael rhan o'i etifeddiaeth y saint yn y goleuni. A cofiwch ddiolch, chi'n eisiau diolch I Dduw am yr hyn mae wedi wneud I ni. Nawr dyna I chi y baich, dyna yw ein dymuniad ni'n gobeithio, dyna beth I ni am weld, dyna beth I ni am weld ymhlith o'r byd, bod nhw'n dod o'r byd i'r bywyd, i'r eglwys, ac yn rhan o waith yr eglwys, ac yn dangos bywydau fel hyn. Dim byd mwy, dim byd llai, dyma'r gorau, dyma'r dymuniad gorau. Ac yna, adnod 13 ac 14, mae e'n symud at rhyw grynodeb o beth yw gwaith a chybiaeth, Prynedigaeth yr enau. Dyma I chi grynodeb o beth yw Cristnogaeth. Petai ni'n gofyn beth yw i'r byd heddi, hyd yn oed petai ni'n mynd I gapeli ac yn gofyn nhw beth yw I dymuniad nhw. Mi fydde lot o sôn am bob math o broblemau cymdeithas. Ac yna, byddwch chi'n gweld, dim byd tebyg i'r adnodau ni newydd darllen. Ac yna, byddwch chi'n gofyn iddyn nhw, beth yw gwir Gristnogaeth, allan ni fentro dweud, fydde'r fawr neb yn sôn am yr hyn sydd yn adnod 13 ac 14. Dyma chi her I chi, a yw eich Cristnogaeth chi yn gwbl gytun ac adnod 13 ac 14. Yr hwn,
a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch ac yn symudodd I deyrnas ei annwyl fab yn yr hwn y mae'n I Prynedigaeth trwy ei waed ef, sef maddeuant pechodau. Nawr, byddwn ni ddim eisiau wneud e. Byddwn ni ddim eisiau ysgrifennu erthygl neu rhyw dreithawd neu hyd yn oed rhyw'n bregeth o beth fydde pobl heddi, sut bydden nhw'n gallu dinistrio'r adnodau yma. Mae bron yn amhosibl meddwl sut gall unrhyw un dinistrio'r adnodau yma. Ond tybiwn ni y bydde'r mwyafrif llethol ddim hyd yn oed yn gweld yr efengyl yno. Ac yn gweld rhyw le I sôn am fy ngweithredoedd da fi. Maddeuant pechodau. Byddwn nhw'n gweld y geiriau, byddwn nhw'n gweld maddeuant pechodau, a byddwn nhw'n dweud, mae eisiau ni fod yn neis i'n gilydd, mae eisiau ni fod yn oddefgar tuag at bawb, bob crefydd, a mi fydden nhw'n dod â ryw ddamcaniaeth sydd ddim nunlle I weld yn yr adnod hon. Mae'n drist yn dweud, ond dwi'n dangos I chi'r tywyllwch sydd I weld yn yr adnodau yma. Nawr mae Paul yn amlwg yn llawn diolch ei fod wedi profi bendithion yr efengyl. Ac I chi'n ei deimlo fe wrth ddarllen, mae e'n rhyfeddu at y gras sy wedi achub e. Dwi'n gallu credu bod peth wedi digwydd. Wrth gwrs, mae'n ei gredu fe, ond I chi'n deall y term, mae e bron methu credu bod un fel fe wedi profi'r fath achubiaeth. Ac yr oedd yn edrych ar ei hun fel y pennaf o bechaduriaid. A sut gall fod wedi derbyn o'r fath fendith a hon? Mae'n anhygol yn diwedd. Ac felly chi'n gweld y baich yma drwyddi draw yn yr adnodau yma. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar caethiwed yr enaid, yna achubiaeth yr enaid, ac yn olaf yn drydydd llawenydd yr enaid. Yn gyntaf, caethiwed yr enaid. Mwyn I ni werthfawrogi yr hyn a wna Duw yng Nghrist Iesu, mae'n rhaid I ni ddeall difrifoldeb ein sefyllfa. Wrth feddwl am hyn, o'n i'n gwylio'r rhaglen, dwi'n mwynhau'r rhaglen yma, mae'n frawychus, mae'n codi dychryn arno fi bob tro, lle mae'n sôn am yr heini sydd yn wirfoddol yn rhoi amser I achub bywydau ar y môr, neu lan y môr. Ac un o'r prif beryglon yw, ac oedd yr rhaglen hon yn sôn am borth cawl. Ac oedd e'n sôn am y pobl yma, oedd yn mynd am wac, a neges wedi dod fod y bobl yma, gwr a graig neu cariadon, dwi'n mynd siŵr dyn am enw oedd yno, ac roedden nhw'n cerdded ar hyd y traeth. Ac roedd neges wedi dod bod rhaid nhw fynd ar frys, achos mae'r môr ym Mhorth Cawl, mae'r llanw yn dod mewn yn andros o gloi. Ac felly, fe ddath y cychod yma, ac oedd problem dyn nhw, ond nhw'n poenio, chi'n gweld nhw ar y cwch mawr, ond nhw'n gweld, fedrwn ni ddim mynd ar cwch mawr yn bellach mewn, ond nhw'n ddim yn siŵr os oedd amser dyn nhw I achub y bywydau. Felly roedd rhaid nhw'n cael y cwch bach. A dod ar cwch bach mas o'r cwch mawr, a jwmpo mewn i'r cwch bach, a mynd at y traeth, ac yna roedd yna berig mawr wedyn, dwi'n mynd gwybod sut o'n mynd I gael nôl yn y cwch bach, o rhaid cael hofrenydd, ac roedd hofrenydd o'r 5 munud I ffwrdd, a pan dath yr hofrenydd lawr, roedd yna cwch mawr, cwch bach a'r hofrenydd, a y cwpl yma'n sefyll yna, yn edrych arnyn nhw'n hirt. Helo, beth sy'n bod, os yna broblem? A ddwedon nhw, oes, chi yw'r broblem, ond yn garedig iawn. Chi'n sylweddoli, chi'n mynd I foddi o fewn munudau. Does dim lle I chi fynd. Mae'r llanw wedi'ch cloi chi mewn fyna, mae'r llanw wedi'ch cloi chi mewn fan hyn, ac mae'n dod mewn mor gloi, fydd e'n mynd lan tua 6-7 metr lan y clogwyn. Fyddwch chi ddim yn gallu mynd I unrhyw le, a rhaid I ni cael chi mewn i'r hofrenydd yn sydyn. Ac roedden nhw yn embaras ar ei gwyneb nhw. Doedden nhw ddim yn gwybod ble I droi. Doedden nhw ddim yn siŵr beth. Doedden nhw ddim yn sylweddoli bod nhw mewn peryg. Hofrenydd, cwch mawr a cwch bach. Na, falle bod na fai dylen nhw wedi checio mae lan y môr yn lle peryglus tu hwnt yn diwedd. Ond yn ysbrydol, mae'r ddarlun yn fwy difrifol. Mae pobl yn byw I bywydau ddim yn meddwl bod na unrhyw beryg. Maen nhw'n byw fel petai dim byd yn mynd I ddigwydd iddyn nhw.
Maen nhw'n mynd o benwythnos i benwythnos, casglu digon o arian yn yr ystod yr wythnos i fwynhau ar y penwythnos mwynhau rhyw wyliau rhywle, mewn rhywle pell poeth gobeithio, ac yna maen nhw'n mynd o un peth i'r llall. A dyn nhw ddim yn meddwl am dim byd, maen nhw'n trio gwthio'r pethau hynny o'r neilltu. Yn aml iawn, yr hyn mae pobl yn troi ato yw'r ddiod i anghofio am yr peryg a'r problem a'r ofn o beth fydd yn digwydd ymhen rhai blynyddoedd. Ond gadewch i ni gladdu'n pen yn y tywod i anghofio'r problem yna. Dyn nhw'n sylweddoli bod y llanw yn dod mewn yn gloi. Felly mwyn i ni ddeall difrifoldeb oedfa fel hon, be sy'n mor bwysig ar gyfer oedfa fel hon? Pam bod rhaid i ni cael oedfa fel hon bob nawn Sul? Pam na newn ni, fel i ni'n gweld mewn sawl lle, pam na newn ni cael ambell i newid bach? Pam na gewn ni rhyw bynhawn bach o fwynhau cwmni'n gilydd a cael chat bach? A chwarae neu rhywbeth? Llai ddweud wrthych chi pam, mae'r llanw'n dod mewn. Ac i ni ddim yn gwybod pa mor gloi mae'n dod. Ac i rai mae ar fi'n mynd dros i pennau nhw. Ac felly mae difrifoldeb y sefyllfa yn anferth. A pan ni'n gweld capeli eraill yn chwarae gemau, pan ni'n gweld capeli eraill yn rhoi adloniant yn eu hoedfaw nhw, pan ni'n gweld y capeli eraill yma ddim yn pregethu'r efengyl o gwbl ac yn dod â rhyw weithredoedd da ac yn dweud bod popeth yn iawn, bydd pawb yn mynd i'r nefoedd maes o law. Na, mae hwnna'n gwneud hwn yn fwy difrifol byth. Achos adnod 13. Chos rhaid i ni ddeall difrifoldeb y sefyllfa. Yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch ac yn symudodd i deyrnas ei annwyl fab. Na, dyna i chi difrifoldeb y sefyllfa. Yr oedd Paul yn deall difrifoldeb y sefyllfa. Yr oedd wedi ei weld ei hun ac wedi ei ddeall e. Roedd e'n gwybod am y gaethiwed yma. Roedd e mewn dan feddiant y tywyllwch. Dyna oedd y broblem. Oedd e'n gwybod ei fod yn rhan o deyrnas, a oedd yn deyrnas o dywyllwch. Ei fod yn gaeth yna. Roedd Paul yn gwybod ei fod e unwaith yn gaeth. Fel ceithwas, ond yr oedd yn gaeth mewn teyrnas o dywyllwch. Nawr, mor aml, mae pobl yn meddwl yn arwynebol iawn am y cyflwr yma. Meddwl mai disgrifiad ydyw o rai sydd yn gaeth, falle i wahanol gyffuriau. Pan ni'n sôn am gaethiwed, yr efengyl, falle bod nhw'n meddwl ar hyd trywydd, wel, dwi ddim yn siŵr yn gaeth, fel yr par yma yn cerdded lan y môr, falle nhw'n meddwl nhw'n gaeth, ond nhw'n meddwl falle allan nhw gerdded, tynnu sanau sgidiau bant a rolio trwsus lan a cerdded rownd o'r gornel, heb sylweddoli bod y tua 7 metr o ddyfnder, a tonnau yn curo, yn ddidrigaredd yn erbyn y clogwyn. Ond nid oes na rai pobl ddim yn sylweddoli difrifoldeb y gaethiwed, y gaethiwed yn y byd, a ble mae'r gaethiwed yn arwain ar ôl bywyd. A mae rhai yn meddwl am gaethiwed fel petai rhywun yn gaeth i wahanol gyffuriau i'r ddiod feddwol neu i ryw gyffur arall. A mae rhyw ddarlun dyn ni yn y pen yn does na. Am rai sydd wedi cyrraedd y man isa posib pan maen nhw'n gorddibyniaeth ar y cyffuriau yna, maen nhw'n gaeth. Mae'n gyflwr trienus. Mae'n torri'ch cylonau chi. Nawr wrth gwrs, fe all caethiwed ysbrydol fod yn rhan o hynny. Fe all caethiwed i'r ddiod neu rhyw gyffur neu beth bynnag yw e fod yn rhan o'r sefyllfa. Wrth gwrs gall e fod, ni'n gwybod hynny. Ond mae yna rhyw gaethiwed tywyllach fyth hyd yn oed. Achos mae'r gaethiwed yma, dyw pobl ddim yn sylweddoli bod nhw'n gaeth. Doedd y par yna ddim yn sylweddoli bod nhw'n gaeth ar y traeth a mater o funudau oedd ganddyn nhw. Doedd nhw ddim yn gwybod. Ond mae'r caethiwed yma yn drienus. Roedd Paul yn ddyn moesol. Gafodd ei fagu, gallech chi ddweud, yn y sefyllfa gorau. O, allech chi ddychmygu yr oes hon. O, dwi ddim eisiau dylanwad y byd ar fy mhlentyn i. Felly mae fy mhlentyn i mynd i cael yr dysgeidiaeth gorau posib gyda'r Phariseiaid ac gafodd ei fagu fel Phariseiaid. Fe gafodd e'r addysg orau. Gafodd e ddim dylanwad, allech chi ddweud, pethau'r byd. Roedd e'n foesol, roedd e'n mor dda.
Roedd e'n gwybod yr Hen Testament drwyddi draw. Crefyddwr o'r crefyddwyr oedd Paul. Petai yn Gymro, bydde wedi bod yn bregethwr yn ein capelu Cymraeg ni, yn arwain cymanfaoedd canu, a pan oedd yr Eisteddfod yn dod, mentra i, fydde wedi bod ar y llwyfan, yn arwain y gymanfa ganu. Tybio ni, Paul, rhaid bod e. Oedd e'n dyn alluog diwylliannol, bydde fe'n gwybod i ddiwylliant e. Fel Cymro, lle chi ddychmygu, bydde fe gallu dyfynnu barddoniaeth ein beirdd ni, mi fydde fe iaith e, bydde dreigladau fe yn berffaith. Achos oedd e mor alluog, un o'r pobl mwyaf galluog sydd wedi rhodio'r byd yma oedd Paul, ond petai yn Gymro, a lle chi ddychmygu, roedd e yn Phariseaid oedd. Ond be mae hwnna'n golygu, roedd yn grefyddwr o'r crefyddwyr, o'i blentyndod, wedi fagu ar grefydd, ar foesau, ar reolau. Doedd e ddim yn gwneud lot o bethau. Doedd e ddim wedi cael ei ddylanwadu gan y byd. A lle chi ddweud, dyma chi bictiwr o fachgen bach ac o ddyn ifanc. Yn nawr, mae'n arweinydd ymhlith y Phariseaid. O'r fwyaf strict o'r Phariseaid, fe oedd y pennaf. Ac felly y gwelwn bod modd i'r gaethiwed yma fynd y tu hwnt i'r stereotyp. Ond nid yw e? I ni meddwl am pobl sydd yn gaeth, yw pobl sydd yn gaeth i pethau allanol tywyll, y ddiod neu gyffuriau. Ond roedd e'n gaeth mewn tywyllwch, roedd ei fywyd e'n driennus. Doedd dim heddwch ganddo, achos roedd rhaid iddo fe gadw rheolau. Roedd rhaid iddo fe blesio i athro, gamaliau. Roedd rhaid iddo fe wneud y pethau iawn. Roedd rhaid iddo fe gofio'r holl bethau, yr holl adnodau. Roedd rhaid, mwyn plesio Duw, doedd e ddim eisiau methu mewn unrhyw ffordd, ac roedd e'n trial i orau. Ac fel Cymro, falle byddwch chi'n gallu dweud hyn, roedd rhaid iddo fe ddarllen ei Feibl e. Roedd rhaid iddo fe fynd i'r capel. Roedd rhaid iddo fe fynd i'r ysgol Sul. Roedd rhaid iddo fe ddysgu'r adnodau. Roedd rhaid iddo fe peidio mynd i ambell i beth a mynd i bethau eraill. Ac os oedd e'n methu, oedd e'n meddwl fi Duw yn fy nghosbi fi, felly rhaid fi blesio Duw. Ac yna bydde fe'n edrych o gwmpas ac yn meddwl, wel, wedi'r cyfan, dwi lot gwell na pawb arall. Dwi'n gapelwr o fri. Dwi'n gwybod yr adnodau, a drychwch arnyn nhw yn y dafarn. Maen nhw'n yfed ac yn meddwl dwi ddim. Ond dyma'r peryg, ond yw e, mae yna rhyw stereotyp, mae rhyw ddarlun dyn ni'n does na, o beth yw caethiwed yn ôl yr ysgrythyr. Mae caethiwed yr ysgrythyr yn sicr yn sôn am y caethiwed i bethau brwnt a drwg y byd mae i gyffur ac i'r ddiod a'r holl beth yna. Mae hwnna'n sicr yno. Ond mae yna gaethiwed i bleserau a chwant. Ond mae yna gaethiwed i grefydd hefyd. Mae yna gaethiwed o fewn moesau a bod yn dda a bod yn neis. Achos mae'r ysgrythyr yn dysgu ni, yr hyn a wyddwn, genir pob un ohonom ni ar y llwybr llydan sydd yng nghanol y deyrnas yma o dywyllwch. Pan ni'n cofio'r sôn am y llwybr Cul a'r llwybr llydan, mae'r llwybr llydan yng nghanol y deyrnas o dywyllwch. Ac mae'r Beibl yn dweud i bob un ohonom ni, chi a fi, pob un, ein bod ni wedi'n geni yn y deyrnas o dywyllwch. Dyna be mae'r ysgrythyr yn dweud. I chi'n gaeth i dywyllwch. I chi'n gaeth i bechod. I chi'n gaeth i'r holl beth yna, da neu drwg. Boed yn dda, yn foesol, yn alluog, yn bwerus, yn gefnog, neu yn byw yng nghanol trais ac anfoesoldeb. Ond nid yw yn hawdd edrych lawr ar rheini sydd yng nghanol ein dinas ni, ymherfeddion y nos, a'r tywyllwch, a'r holl glybiau yna. Chi'n meddwl mae pethau erchus sydd yn mynd ymlaen, a'r pethau creulon, pethau brwnt, ac i ni gallu edrych lawr. Mae'n anghywir, mae'r pethau yn anghywir. Ond yna, ni'n anghofio beth yw gwir gaethiwed i bechod. Fe all yr un gaethiwed fod yn ein capelu ni, yn ein cymanfaoedd canu ni, yn ein pethau diwylliannol ni, ac i ni mor dda. Ond oedd Paul wedi deall beth oedd caethiwed. Y mae pechod yn caethiwo pob un ohono ni. Mae Satan wedi'n clymu yn dyn a chadwynau. A gall hyn amlygu ei hun mewn amryw ffyrdd.
ond y hyn fydd pennaf. I weld y gaethiwed yma, dyma sydd yn bennaf. Achos allech chi fynd ar pob math o drywydd anghywydd yn chwilio am yr darluniau o'r gaethiwed yma. Sut i ni'n gwybod bod rhywun yn gaeth? Na, mae'n amlwg, os oes rhywun yn gaeth i'r ddiod, mae'n amlwg. Neu gyffur, mae'n amlwg. Ond yna, ni'n gweld, mae'n gaethiwed i'r gwaith, mae'n gaethiwed i bob math, i anfoesoldeb, mae'n gaethiwed i weithredoedd da. Mae'n sôn o'n nod yn diwedd. Dwi'n gaeth i fod yn dda. A bydd y pobl yn dweud, dyna beth ni eisiau. Wel, nac e. Dim dyna beth mae'r Beibl yn dysgu. Ni eisiau bod yn dda, ond y broblem yw, ni ddim yn deall beth yw bod yn dda. A mae pobl yn gaeth i hyn. Maen nhw'n mynd trwy bywydau, trial bod yn dda. A dyma'r gaethiwed. Mae rhaid i ni ddeall beth yw'r gaethiwed yma. A'r ffordd pennaf i weld hyn, i'w amlygu'r peth yw y gwelir tywyllwch am faterion yr enaid. Dyna sut i chi'n gweld caethiwed. Maen nhw'n dywyll, maen nhw'n ddall, dyn nhw ddim yn deall materion yr enaid. Maen nhw'n deall crefydd fel pob crefydd y byd, sef codi lan ar eich traed a mynd i rwle, boed i'r capel, i gymanfacanu, neu ar ber yr undod, i ryw wlad bell, fel crefyddau eraill. Wneud gweithredoedd da, helpu pobl, helpu'r tlawd, helpu'r trydydd byd. Be bynnag yw nhw, maen nhw'n bethau dwi'n gallu ticio'r bocs dwi wedi wneud. Nawr, i ni am helpu pob un, ond dyma yw eu crefydd nhw. Ac maen nhw'n gaeth iddo fel. Os nad ydyn nhw'n wneud e, maen nhw'n teimlo heb unrhyw obaith. Ond y mwyaf pethau da maen nhw'n wneud, maen nhw'n meddwl gobeithio fi Duw yn hapus ag e. Ond pan mae'n dod i fater yr enaid, dyn nhw ddim yn ei ddeall e. Maen nhw yn y deyrnas o dywyllwch, ac maen nhw'n gaeth pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Dyna'r gaethiwed. A bwriad Satan yw cadw pawb yn eu pechodau a chadw, dyma'r pwynt, dyma yw'r peth sy'n rhaid i chi wrando nhw, a chadw pawb o Iesu Grist. Dyna yw'r gaethiwed. Dyna yw bwriad Satan. Mae am eich cadw chi yn ei deyrnasau, a does dim ots gyda fe sut fywyd fyddwch chi fyw yn y deyrnas o dywyllwch, ond y nod gan Satan yw cadw chi o Iesu Grist. Mae am gadw enaid o geisio Iesu Grist. Mae am rwystro pobl rhag byw i ogoneddu Iesu Grist. Ac os gall wneud hyn drwy arwain pobl i anfoesoldeb, yna fe wna hynny. Os gall wneud hyn, sef rwystro nhw rhag cyrraedd Iesu Grist, trwy arwain pobl at foesau a gweithredoedd da, fe wna hynny. Dyna'r peth. Os bydde Satan yn meddwl, mae'n gwybod ar y funud, mae'n gallu twyllo ein gwlad fach ni yma yng Nghymru, trwy peri iddyn nhw beidio credu mewn Duw, ac i chwarae gydag anfoesoldeb a meddwdod a pob math o bethau. Ac felly dyna'r trywydd mae wedi mynd ar hyddi. Ond roedd na gyfnod, a mae yna rai dal yn y sefyllfa yma, maen nhw wedi cael eu twyllo trwy feddwl bod gweithredoedd da a moesau. Ac mae hynny yn eu cadw nhw o Iesu Grist. Maen nhw mewn tywyllwch, ond maen nhw'n byw yn dda. Ond dyn nhw ddim yn dod at Grist. Os gall wneud hyn drwy eich gwneud y person mwyaf crefyddol, pa bynnag grefydd hynny yw. Neu hyd yn oed i chi fod yn weithgar y myd Cristnogaeth, efengylaeth hyd yn oed. Os gall eich arwain at sefyll dros, a mae Satan yn ddigon parod o hyn, i gadw chi yn ei deyrnas o dywyllwch. Os gall Satan gadw chi yn ei deyrnas o dywyllwch trwy eich cael chi i gyhoeddi'r efengyl, pregethu rhyw efengyl, a chael ffeithiau am Gristnogaeth, a gwthio, hwn yn amlwg iawn yn yr oes hon, a gweithio moesau Cristnogaeth, mae e'n fodlon a hynny. Mae e wedi llwyddo eich clymu lawr a chadwynau. Mae wedi clymu chi lawr a chadwynau y ffydd efengylaeth hyd yn oed. Ond nid y gwir ffydd efengylaeth, ond yr ymddiriedau yn y gweithredoedd allanol. Ac i'ch meddwl, mae rhai mor foesol. Maen nhw mor weithgar. Maen nhw mor hyn, maen nhw mor llall.
Ond dyma'r broblem, yna gaeth ddiwed o fewn crefydd roedd Paul yn gaeth I grefydd a bod yn dda. Gan fod y pethau yma'n cadw chi o Iesu Grist. Ond ydy'r tywyllwch yma mor dywyll. Mae e mor ddyrus, ond yw e? Mae'r cadwynau yma mor gadar, maen nhw mor gryf. Mae gafael yr un drwg mor dyn, ond ydyw e, mae e'n dal yr enaid lawr. Mae e mor anodd. Mae e yn amhosibl, ond ydyw e, edrychwch arno ni. Ni ddim yn gallu cael fawr neb I ddod I unrhyw oedfa bellach. Mae e bron. Dwi'n mynd dweud bod yna. Mae rhaid dweud, mae'n amhosib I gael unrhyw un I ddod I oedfa. Achos dim ond diwygiad gall wneud hynny, dim ond gwaith yr ysbryd glân gall wneud hynny, ond ni'n gallu dweud, ni'n byw mewn oes, mae e bron, ni'n methu hyd yn oed cael rhai sydd yn proffesu I eisiau dod. Heb sôn am y digred, mae e mor dywyll, a mae Satan yn dal yr cadwynau yma, mor dyn ar enaid, achos mae pobl yn, ddim yn sylweddoli bod nhw mewn peryg. Ond maen nhw'n gaeth una I ddrygioni a thywyllwch neu I ddaioni a gweithredoedd da. Ac yna maen nhw'n gwrando rai fel ni a maen nhw'n meddwl, am hirt, maen nhw'n pregethu yn erbyn gweithredoedd da. Dyn nhw ddim yn I ddeall e. Yr un sy'n wir am deyrnas o dywyllwch yw caniateir unrhyw beth yn y deyrnas o dywyllwch. Mae'n rhyfedd ond yw e, yno geir y goleadau llachar, y sŵn a flafar, ac hefyd fe ceir tawelwch a llonyddwch. Ond yr hyn sydd yn wir, y mae'r tywyllwch yma'n cuddio Iesu Grist o lygad yr enaid. Dyna sydd yn wir. Mae'n orchydd erchyll o weld y gwirionedd. Ni all rhain weld rhyfeddod y greadigaeth yn llawn, gan ni allant weld ei greawdwr. Ni allant weld pwrpas bywyd, sef I ogoneddu Duw a'i fwynhau e am byth. Pam gan fod y cadwynau yma yn ei tynnu lawr a'i rhwystro. Dyma yw'r deyrnas o dywyllwch. Mae'r teyrnas o dywyllwch yn erchyll. Mae e mor gymleth ond yw e. Nawr i'r Cristion, ni'n gallu weld e. Ond I egluro hyn, mae mor anodd a bron iawn I chi mentro dweud hyd yn oed i'r rhai sy'n proffesu, fydden nhw ddim yn I weld e. Fod na beryg o bwyso, a falle bod na bobl dal yn y tywyllwch, gan bod nhw'n pwyso ar ei gweithredoedd da nhw, ar ei crefydd nhw. Ond dyn nhw ddim wedi dod at Grist, nid Iesu Grist yw popeth yn nhw gyda. Chwn ni symud ymlaen. Yn ail, a chybiaeth yr enaid. Yr hyn sydd yn wir ac yn angen reidiol felly, nawr bod ni'n gwybod beth yw'r sefyllfa, y peth pwysica I enaid I unrhyw berson, nad yw yr enaid yn parhau ar y llwybr llydan sydd yn rhan o deyrnas y tywyllwch. Nawr, dyma oedd yn wir am y par ar lan y môr ym Mhorthcawl. Oedd hi'n ddwrnod braf. Ond dyma beth oedd wir yn bwysig. Oedd pawb arall oedd yn edrych o'r clogwyni, pwy bynnag oedd wedi dweud, ffonio am help, ond nhw'n edrych lawr, ond nhw'n gallu gweld y darlun llawn o fyny ar y clogwyn, yn gallu gweld, mae'r hyn am yn ei foddi os nad nhw'n dod yn gloi. A'r hyn oedd yn bwysicaf iddyn nhw, oedd iddyn nhw cael ei symud o'r traeth cyn gynted ag y bo modd. Os nad oedden nhw'n symud o'r traeth, marw fydda. O dim gobaith iddo. Yr oedd yn sefyllfa angheuol. Ac felly, dyma yw'r darlun fan hyn. Rhaid I enaid ddod o'r llwybr llydan i'r llwybr cil, neu o'r llwybr llydan sydd reit yng nghanol y teyrnas o dywyllwch. Rhaid i'r eneidiau yma, ni'n sôn amdano, yr rhai sydd gyda ni faich dros nhw, na pham I ni'n cynnal oedfa bregethu bob pnawn di Sul, bob Sul I ni'n cael oedfa on, a ni ddim yn chwarae o gwmpas, I ni'n cyhoeddi rhaid I chi ddod o dywyllwch I oleuni. Dyna'r sefyllfa, dyna'r nod, dyna beth I ni eisiau chi wybod. I chi mewn peryg, I chi yn y lle anghywir. Mae'r llwybr llydan yn arwain at ddistryw, at farwolaeth trygwyddol. Dyma be mae'r adnod 13 yn dweud wrthyn ni. Yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch, a be nath e? Ac yn symudodd I deyrnas ei annwyl fab. Mae'r rhaid I rhywbeth ei gydywed ei fod wedi'n gwaredu o feddiant y tywyllwch. Dyna be mae Iesu Grist yn neud.
Ei fod wedi'n symud oddi ar y llwybr, o'r deyrnas honno at le arall, sef at deyrnas ei annwyl fab, Iesu Grist. Nawr, dyna beth sy'n rhaid digwydd. Dyna yw troedigaeth. Dyma yw dod yn Gristion. Bod na wyrth yn digwydd fel bod yr hyfrenydd yn dod lawr ar y traeth ac yn cipio'r ddoi ac yn hedfan nhw at ddiogelwch. Dyna yw darlun o achubiaeth. Dyna beth sy'n rhaid digwydd. Rhaid i chi cael eich symud o un lle i'r llall. Ond sut mae'n digwydd? Wel, un ffordd, mae Pedr yn dweud wrthyn nhw, 1:4 adnod 9, eith'r chwychwi ydych rhywogaeth etholedig, brenhinol offeiriadaeth, cenedl sanctaeth, pobl briodol i Dduw, fel y mynegwch rinweddau'r hwn a'ch galwodd, allan o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ef. Y mae'n eich galw chi allan. Mae'n pledio, mae'n delio gyda'ch enaid, a mae'n eich galw chi allan, mae'n eich symud chi allan, mae'n eich tynnu chi allan. Mae sawl ffordd o ni ddweud hyn. A be ni'n gweld yw fe sy'n gwneud y gwaith, ef sydd yn galw, ef sydd yn darparu yr hyn sydd ei hangen, ef sydd yn ein symud ni. Fel y par yma. Doedd e ddim wedi wneud nhw, petai lan iddyn nhw, bod nhw wedi henfoddi erbyn hyn, ond fe welodd rhywun lan fyna, ffonio'r pobl i ddod i'w hachub nhw. Ond beth i ni'n gweld fan hyn, mae rhaid i rhywbeth arall ddigwydd i ni, nid ein crefydd ni, nid ein hymdrechion ni, nid ein gweithredoedd da ni sydd yn mynd i'n symud ni. Fe sydd yn gwneud y cyfan, fe sydd yn ein symud ni, fe sy'n darparu'r hyn sydd ei hangen. Ac mae'n gwneud hyn trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dyna'r neges. Dyma sut mae'n ei wneud yw trwy Iesu Grist. Adnod 14. Yn yr hwn y mae i ni Prynedigaeth sut trwy ei waed ef, sef maddeuant pechodau. Hynny yw, ni'n mynd ôl at y broblem oherwydd ein caethiwed, oherwydd bod ni'n gaeth, mwyn ein rhyddhau ni, mae yna brydwerth i'w dalu. Mwyn rhyddhad, rhaid i bris cael ei dalu i ni cael dod yn rhydd. Nawr, roedd hwn yn rhywbeth cyfarwydd bryd hynny. Roedd yna arfer i dalu prydwerth i ryddhau caethweision mwyn ei gosod yn rhydd. Roedd rhaid cael pris ac os oedd yr arian ganddyn nhw, oedd nhw'n gallu talu am ryddid, neu rwy'n gallu prynu y rhyddid ar ei rhan. Ond yn ysbrydol, yr hyn mae'r Beibl yn ei ddysgu yw mae pob un ohonom ni yn gaeth i Satan ac i bechod yn y tywyllwch. Ond mor anferth yw'r brydwerth, y taliad i'n rhyddhau ni. Dyma'r broblem. Mae'r gaethiwed mor ddifrifol, mae'r broblem mor fawr. I ni'n ei weld fwy real nawr. I ni'n gwybod yn bersonol gafael sydd gan pechod ac angrydiniaeth a'r byd arno ni, hyd yn oed fel plant i'r arglwydd. Mae mor gadar, mae mor gryf, ond wrth ddod at yr arglwydd Iesu Grist, ni'n cael ei rhyddhau o'r cyfan. Ond i ni'n gallu gweld yn y byd, mor anodd yw ei gael unrhyw un i ddangos diddordeb. Falle gewn ni ambell un i'r noson o garolau, ond dyna i gyd. Bron iawn, i ni'n mynd yn anobeithiol am hynny hyd yn oed. Fi pobl ddim un oed eisiau canu carolau mwyach. Ond mae'r gaethiwed yma yn dywyll. Mae yn erchyll. Achos dyn nhw ddim yn gweld eu bod nhw'n gaeth. Ond mae'r brydwerth, mae'r taliad i ryddhau'r enaid mor ddrud. Mae mor fawr, mae'n pechod ni mor ddifrifol. Dim ond un oedd yn gallu talu'r pris ar gyfer y brydwerth yma. Dim ond Iesu Grist oedd yn abal i dalu'r pris. Dyna be mae'r Beibl yn dysgu ni. Dim ond fe fel dyn oedd yn dod i'n cynrychioli ni, ac dim ond fe fel Duw oedd yn abal i gyflawni'r dasg. Rhaid oedd iddo ddod a chyflawni'r hyn oll o ddisgwyliadau'r tad. Rhaid cael perffeithrwydd a chyflawni'r ddeddf, gan ein bod ni o dan felltith y ddeddf. Mae'r ddeddf yn ein condemnio ni.
Ac i'n rhyddhau ni o'r felltith, mae'r gos yn ormod, fedrwn ni ddim yn rhai cael perffeithrwydd, a fedrwn ni byth cyrraedd y safon, i ni ddim yn gallu talu'r pris am ein rhyddid. Ond dyma be mae'r Beibl yn dweud, fe nath Iesu Grist dod, ac fe dalodd e'r pris, fe gyflawnodd e'r cyfan. Ond beth i ni'n deall mwy am hyn oedd, fe ddath Iesu Grist, a rhaid oedd iddo fe gael ei gosbi yn ein lle ni. Dyna mor ddifrifol yw'r taliad, yw'r brydwerth yma. Fel ein cynrychiolydd ni roedd rhaid fe fod yn berffaith, fedrwn ni byth ddod yn agos i fod yn ddigon da. Ac am ein methiant ni rhaid cael cosb ac am y fath gosb o dragwyddoldeb. Ond dyma beth nath Iesu Grist, dim ond fe fel Duw oedd yn gallu gwneud hyn, ac fe ath e'n wirfoddol, oi wir fodd, at y groes, ac yno roddodd ei ddwylo pur ar led, ac yno llifodd y gwaed, a fe roddodd ei einioes, fe roddodd ei fywyd. Yna oedd y pris, mae'r pris mor anferth, rhaid oedd cael marwolaeth mab Duw. Neb arall yn gallu talu'r pris. Fedrwn ni byth, beth ni'n cael tragwyddoldeb wedi losi sawl gwaith, fyddwn ni byth yn ddod yn digon da i dalu'r pris. Ond fe ddath mab Duw, ac fe dalodd e'r pris. Fe fiodd e fyw y bywyd perffaith, fe gymerodd e'r gosb. Ond ydyw yn dangos difrifoldeb y drosedd, i ni chwarae'r lawr y drosedd fe rhyw gelwydd gwyn. Ond ydyw yn dangos y difrifoldeb i feddwl fod rhaid i Iesu Grist farw. Ond ydyw yn dangos cariad Duw y Tad, y mab a'r ysbryd glân tuag atom. Mae dyma oedd y taliad a'i fod yn farod i'w wneud. Nid gwaed teirw a geifr mwyach. Nawr yr oedd Crist wedi dod ac wedi cyflawni'r holl broffwydoliaethau. Ac mae'r Prynedigaeth ynddo ef. Mae e wedi'n prynu ni. Mae e wedi talu'r pris i'n tynnu ni o deyrnas y tywyllwch i deyrnas ei annwyl fab, Iesu Grist. Dyna'r Prynedigaeth, dyna'r achubiaeth, dyna'r symudiad, dyna sut mae wedi'n symud ni, dyna fel yr hofrennydd yn dod a cipio nhw i ddiogelwch, mae'r ysbryd glân yn dod. A trwy Iesu Grist, mae'n ein cipio ni. Be ni'n deall yw hyn, mae'r Prynedigaeth ynddo ef, neu fwy na hynny, fe, Iesu Grist ei hun yw'r taliad. Nid Iesu Grist yn talu'r pris. Nid Iesu Grist yn mynd i ddod ac mynd at ei holl bethau sydd ganddo ac yn rhoi tuag at y pris sy'n rhyddhau ni, dim byd o'r fath. Beth ni'n deall fan hyn yw, mae Iesu Grist ei hun oedd y taliad. Fe ddath e lawr o'r nef ac fe oedd y trigor y ddear a chyflawni gofynion y tad a cyflawni gofynion y ddedd ac felly gymerodd e'r gosb a melltith y ddedd arno fe ei hun, gafodd ei gosbi am ei methiant ni. Dyna yw'r taliad. Trwy ei waed yn llifo, mae yn ein golchi ni'n lan ac fe geir maddeiant pechodau. Dyna'r ffordd mae e wedi darparu fod e'n bosib i ni cael maddeiant pechodau. Hoelir y cyfan o'n camweddau o'n pechodau i'w groes. Mae'n ei gymryd arno ei hun ac mae'n cael ei gosbi am bob un pechod i ni wedi wneud. Mae'n cael ei gosbi yn ein lle ni. Hynny yw, nid oes un pechod yn cael ei adael ar ôl. Mae Iesu Grist wedi delio phob un y gorffennol, y presennol a'r dyfodol. Ac nawr yng Nghrist, beth mae'n dweud wrthyn ni fan hyn yw, i ni'n cael ein rhyddhau yn llwyr o gaeth ddiwed. Ac mae yna ryddhad ym mhob ystyr y gair. Delio am melltith y ddedd, ni'n cael ein rhyddhau o gofynion ac o felltith y ddedd. Galatiaid 3 adnod 13. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddedd, gan ei wneithir yn felltith trosom. Mae'r adnod yna. Mae'r efengil yn ngair Duw. Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddedd. Sut? Gan ei wneithir yn felltith trosom. Dyna'r efengil, mae wedi talu'r pris. Mae dywed Ioan y gwirionedd am yr hyn am na Iesu Grist trosom, Ioan 8:36. Os y mab gan hynny a chryddha chwi,
rhyddion fyddwch yn wir. Mae e'n rhyddhau ni o'r gaethiwed, o'r tywyllwch. Mae'n ein symud ni i deyrnas o leini ei anwyl fab. Ein rhyddhau o gyflwr o dywyllwch, o gyflwr o grwydro heb bwrpas, heb obaith. Mae'n rhyddhau ni o gaethiwed i bechod. Nid oes gafael mwyach gan Satan na phechod. Mae'r cadwynau wedi ei torri. Nawr, nid yw pechod yn teyrnasu. Yr arglwydd Iesu Grist sydd yn teyrnasu yn yr enaid. Gan nawr yn aelodau o'i deyrnas ef, gan nawr y mae'r enaid wedi symud o dywyllwch i oleuni, wedi rhyddhau o gondemniad y ddedd ac o farwolaeth i fywyd tragwyddol. Dyna yw Cristnogaeth i chi. Gwerth, i ni ddim yn gallu wneud ein hunan. Fedrwn ni ddim symud ein hun. Fedrwn ni ddim gwneud ein hunan yn fwy crefyddol. Dyna pam dath Iesu Grist. A fe sydd yn neud trwy waith yr ysbryd glân. Mae'n agor ein llygaid ni. Dangos i ni bod ni yn y tywyllwch. Ac yna mae'n agor ein llygaid ni i weld Iesu Grist ar y groes. Ac yna mae'r enaid yn dod at y groes. Ac mae'r rhyddhad yn cael, mae'r taliad yn cael ei wneud yn o'r groes. Mae Iesu Grist wedi wneud popeth yn fy lle fi. A yw eich Cristnogaeth chi unrhyw beth tebyg i hyn? Achos os nad yw e, nid Cristnogaeth y Beibl sydd ganddo chi. Rhyw Cristnogaeth arall, siwr o fod, ond nid Cristnogaeth y Beibl. Yn drydydd yn olaf, llawenydd yr enaid. Gai ofyn i chi, wrth i ni gloi, ble ydych chi arni? Gai ofyn i chi, ydych chi dal yn crwydro yn y tywyllwch? Boed yn y tywyllwch o anfoesoldeb a thrais a chelwydd a twyll a chaethiwed i amryw bethau, neu yn hywyllwch crefydd a gweithredoedd da a'r holl bethau hyfryd y byd yma. Ond i chi heb ddod at Grist. Gai ofyn i chi, ydych chi'n gwybod i ba bwrpas ydych chi yma ar y ddaear? Gai ofyn i chi, oes pwysau ar eich enaid? Rhyw bwysau mawr, efallai pwysau gwacter y byd, ofnau'r byd, ofnau'r dyfodol a thragwyddoldeb, efallai pwysau i ogrwydd fel mynyddoedd byd fel y dywed Pantycelyn. Efallai eich bod wedi ymdrechu gwella a symud eich hun i safle gwell. Ond yr hyn i chi wedi dysgu heddi falle, nad oes modd symud o deyrnas o dywyllwch i oleuni a bod angen help arnoch chi. Fel y par yna ym Mhorthcaw. Pan sylweddolon nhw, gafon nhw sioc. Ac roedden nhw'n llwyr ddibynnol ar yr help allanol. Ac felly i'r enaid, ydych chi wedi dod i weld na fedrwch chi dalu'r pris, na fedrwch chi symud. Bod rhaid i'n arall eich symud. Rhaid i'n arall dalu'r pris am y brydwedd eich rhyddhau o gaethiwed Satan a phechod. A hwnnw yw'r arglwydd Iesu Grist. Ac felly i orffen, dewch ato fe te, galwch arno yn y wybodaeth ni fydd yn gwrthod yr enaid, yr un enaid a ddaw ato yn edifeiriol. Ac am rhyddhad y cewch, am lawenydd i'r enaid a ddaw, pan y dowch yn waglaw a chyffesu, rhaid iddo maddau, rhaid i'ch rhyddhau chi. Mae e wedi addo rhyddhau chi. A'ch golchi chi'n lan. Rhaid iddo'ch gosod ar y llwybr cil sydd yn rhan o'i deyrnas i oleuni. I orffen, dwi'n mynd i ddyfynu emyn gan Nantlais. Dwi'n credu, dwi'n mynd yn llyfr emynau ni. Dwi'n credu fod eto beth. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu i'm calon i fyw. Fe ddath e, ac am newid. Torodd gwawr ar fy enaid, a tebwyd fy nghri, daeth Iesu i'm calon i'n fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw, cwyd llawenydd fy mron, megis ton ar ôl ton, daeth Iesu i'm calon i fyw. Oherwydd iddo fe wneud y gwaith, mae llawenydd yn dod i'r enaid. Fe dorodd gwawr o'n i mewn tywyllwch am y goleuni wedi dod, mae'n mynd ymlaen. O'm holl lwybrau a fradlon, dychwelwyd fy nrhaid, gallai'r afradlon fod ym myd crefyddol neu ym myd tywyllwch traddodiadol. Does dim ots, mae yr un mor dywyll.
O'm holl lwybrau a fradlon dychwelwyd fy nrhaid, daeth Iesu'n calon i fyw, ac fe olchwyd fy meiau di-ri yn ei waed, daeth Iesu'n calon i fyw. Fe sydd yn golchi fy enaid i'n lan. Y mae gobaith fy enaid yn ddiogel yn awr, daeth Iesu'n calon i fyw. Ac fe chwalwyd pob cwmwl, mae'r ffordd fel y wawr, daeth Iesu i'm calon i fyw. Mae yna oleuni nawr. Mae yna rhyddhad. Mae wedi fy rhyddhau. O gaethiwed Satan a phechod. Ac wedi symud fe enaid o dywyllwch i oleuni. Iesu Grist sy'n gwneud y cyfan. Collodd angau ei fraw. Y mae golau'n y glyn. Daeth Iesu'n calon i fyw. Y mae'r llwybr i'r ddinas dragwyddol yn wyn. Daeth Iesu'n calon i fyw. Cwy llawenydd fy mron. Megis ton ar ôl ton. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Iesu Grist yw'r unig ateb. Ac felly'r ateb yw beth yw Cristnogaeth. Ateb beth yw Cristnogaeth yw Iesu Grist. Ein hunig obaith. Fe sydd wedi talu'r pris. Felly beth sy'n rhaid chi wneud? Fedrwch chi wneud dim. Ond allwn ni ddweud hyn. Dewch at droed y groes yn waglaw. Ac plediwch am faddeuant, ac am olchiad. Cyffeswch eich gwendid, ac yno wrth droed y groes, fe ddaw gwyrth, fe ddaw goleuni, fe ddaw rhyddhad, fe fydd yn eich symud, fe fydd yn eich achub, fe fydd yn eich prynu, fe fydd yn talu'r pris. Mae wedi talu'r pris yn ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad. Mae'r Prynedigaeth yn Iesu Grist. Yn yr hwn, mae darllen adnod 13 yn gyntaf. Yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch ac a'n symudodd i deyrnas i annwyl fab. Yn yr hwn, y mae i ni Prynedigaeth trwy ei waed ef, sef maddeuant pechodau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch i ti am dy ras yn ein tynnu allan o'r carchar tywyll di ac yn gofyn o aid, yr hyfryd wawr ar led. Ter di'n plith, gweithio'n rymus unwaith eto. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Yn orffen ei gwasanaeth, gadewch i ni ganu'r emyn rhif 227, mi wn fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud, fe saif ar y ddeiar gwir yw yn niwedd holl oesoedd y byd. 227, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.